Affordable price. Now it's time to call us on the following numbers. Rainbow Television, the moment of truth has come. Masana bwino ndipo ndi nthawi ya nkhani okupatsirani ndini chimwemwe kudzaliwa koma poyamba nayi mitu yake. Mavuto akupitirira ku chipani cha DPP pomwe akuluakulu aku chipanichi akufuna kuchotsana nkhumwa ngati mtsogoleri wa zipani zotsutsa. Chilima anakayenda nawo ulendo wa ndawala ofuna kupeza ndalama zokwana 7 million kwacha za ntchito yokopa alendo. Dziko la Israel labweretsa mdziko muno madokotala a nthenda ya khansa asanu. Ndipo mu nkhani za masewero bungwe la VAM lati likufuna thandizo kuti masewero a volleyball apite patsogolo. Tili ndi izi komanso zina zambiri, khalani pomwepo. Ndiyetu tiyambe motere masanano kuti mpungwepungwe ukupitirira ku chipani chakale cholamula cha Democratic Progressive DPP pomwe nkhani ya mtsogoleri wa zipani zotsutsa ku nyumba ya malamulo yayambanso. Neto malinga ndi kalata yomwe yachoka ku chipanichi kondwanena nkhumwa wavomera kusiya udindo wake ngati mkulu wa zipani zotsutsa ku nyumba ya malamulo ndipo wapereka mpata kwa Francis Kasaira yomwe chipanichi chinamusankha. Oyankhulira chipani cha DPP Brown Mpinganjira wati chiganizochi achipanga ku mkumano omwe unachitika la Mulungu m'boma la Mangochi. Mpinganjira kufotokoza. Ndizoona kuti kunali mkumano dzulo pakati pa President Professor Arthur Peter Mutharika ndi olemekezeka Bambo Nankhumwa komanso kunali wapereka mpata kwa Kasaira. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima lero anakachingamira anthu 10 omwe akhala oyenda wapansi kuchokera mu mzinda wa Blantyre mpaka ku Lilongwe ndi cholinga chofuna kupeza ndalama zokwana madziwika bwino kuti ndi malo okongola momuno koma anthu ambiri mwina samadziwa komanso anthu amene amalondolera amakhaza kuti anthu mwina ali information yokwanira ndipo amene anaenda ndi chizuza 314 kilometers kutafika kuno mzinda wa Lilongwe ndethu kwa dziko lino anawajoyina ndithu pa bunda teno pano afika ali pa gateway ndipo pano pakuchitika ndithu zola nkulalankhula taona kuti anavala ma t-shirt TNM zikuona kuti amene amawathandiza koma ndithu ayenda wapansi tena timatha kuona vice president wa dziko lino akuthamanga pamodzi ndi amayi kuuza. Ndiyetu ubale wapakati pa mayiko a Malawi ndi Israel ukukula pomwe dziko la Israel latumiza madokotala oti athandize ndi ukadaulo pa nthenda ya khansa. Madokotala akuyembekezereka kuti athandize kugwira ntchito za umoyo maka matenda a khansa ndi ukadaulo momwe angachitire. Nduna ya za umoyo Khumbize Kandodo Chiponda yavomereza mavuto akuchepa kwa nyumba ndi zipangizo zothandizira odwala khansa. Choncho ndipo ufunika kuti mayiko ena athandizepo. Wachiwiri kwa kazembe wa dziko la Israel Eyal David wati izi zichitika pofuna kukhwimitsa ubale pakati pa mayiko awiriwa. Catherine Banda ali ndi zambiri mu ripoti ili. Thandizo la umoyo kwa odwala nthenda ya khansa ndi losakwanira mdziko muno zomwe zimachititsa kuti odwala ena azipemphetsa ndalama kuti akalandire thandizo la chipatala m'mayiko akunja. Amwayi amatha kupeza thandizoli kudzera ku misonkho ya anthu kuti akapite ku chipatala. Koma nkhani yokhudza ukadaulo wa madotolo a nthendayi itha kutha chifukwa chakubwera kwa madotolo asanu a nthenda ya khansa kutsatira ubale omwe ukukwera pakati pa dziko la Malawi ndi Israel. Poyankhula kwa atolankhani lolemba nduna ya za umoyo Khumbize Kandodo Chiponda inavomereza mavuto omwe alipo mdziko muno.
monga kuchepa kwa nyumba, zipangizo ndi ukadaulo pa nkhondo yolimbana ndi nthenda ya khansa yomwe imaphanso anthu ochuluka mdziko muno. Komanso abwesa timu ya madokotala imene ndanenera ndioti adzatithandizire makamaka kumbali ya matenda aja khansa kuti ngati dziko tingapange bwanji kulimbana ndi nthenda imeneyi. Malawi muno muli azimayi ambiri amene akuvutika ndi matenda amenewa, pali khansa yachiberekero, makhansa amabere, komanso tili ndi ana amene amabadwa ndi makhansa. Kuku wadza ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Luseka Dzongwe. Yomwe yawanda yopita ku ACB Helen Buluma yemwe adamuchotsa ngati wachiwiri ku bungwe la NOCMA watchula nduna yoona mphamvu za magetsi Newton Kambala, mtsogoleri wa chipani cha Aford Enoki Chihana. Mveka ndikuchitika makamaka pozindikira kuti boma limene labwerali ndi boma la nyuwani, komanso afotokoza kuti akulimbana ndi katangale. Nde nkhani ngati imeneyi ndiyokhumudwitsa ife. Pempho lathu ndilonena kuti lamulo tilothokoza kwambiri kuti yatuluka, ndipo ndi chikhulupiriro kuti makampani ena ndi ena nawonso abwere poyera, apite ku ACB, apite malavitsizo kwa polisi ndi kwina kotero akanene zimene zikuchitikazo. Mneneri ku nyumba yachifumu Brian Banda wauza nyumba yosindikiza bisa choonadi pa madandaulo awo. Nduna yazophunzitsa anthu zinthu zosiyanasiyana komanso kulimbikitsa umodzi mdziko Timothy Mtambo ndiyomwe yanena izi, koma yati uku sikubweretsa mangawa aliwonse popeza mgwirizano sungadze ngati mabala